Coucou les petits loulous! Aujourd'hui, Émilie, Colline ou les couleurs du temps? Il ne faudrait pas raconter d'histoire aux enfants. À force de raconter à Colline que son humeur fait la pluie et le beau temps, elle finit par y croire. Son papa essaye bien de calmer ses vents mauvais. Mais il restera au fond d'elle un enfant tout-puissant qui devra apprendre à maîtriser ses émotions pour pouvoir faire grandir le bleu de son ciel. Colline, ou les couleurs du temps? Longtemps, je me suis levée de bonne humeur. Regarde, tu as fait lever un soleil énorme, Disait papa en ouvrant les volets. Et je bondissais comme un cabri hors de mon lit. Nous habitions alors un pays où il pleuvait très peu. Le soleil y était roi. Et mon père disait que c'était grâce à moi. Tu vois, Colline, quand tu es en joie, il fait beau. Et quand tu pleures, il pleut. Eh oui, c'est comme ça. Tu peux changer le monde. Si tu le veux très beau, il faut le penser très beau. Il le devient et se remplit de soleil. Et toi? De cette manière, tu deviens une fée. D'autres fois, tu es juste triste et le soleil chambarde et se cache. C'est normal. D'autres fois, tu te réveilles en melounant la tête pleine d'idées noires. Et le ciel se met en pleurance. Se bouche les yeux avec des cotons gris et noirs. C'est un peu à cause de toi, mais ça ne dure pas, parce que tu n'es pas une sorcière. Les sorcières aiment brouiller le temps. Moi, je l'écoutais bouche bée, pas bien convaincue. Mais tous les matins, je m'efforçais de sourire au jour, de donner du bonheur à mes pensées pour imager un ciel de belles couleurs. Et puis, une matinée d'été, j'ai commencé à le croire pour de vrai. Il faisait lourd et chaud et j'étais mal lunée. J'avais hérité des colères de mon père. Et j'en fis une, terrible, pour une histoire de céréales à finir. J'ai commencé à pignasser, à gémir pour rien. Et papa? Tu vas finir ton assiette! Faut finir ce qu'on commence! Pense à ceux qui n'ont rien! Et gna gna gna! J'ai jeté l'assiette, j'ai cassé le verre. Et papa a dit: Mais regardez-moi cette sorcière! À ce moment-là, comme si une main déchirait le ciel, il y eut un coup de tonnerre terrible. L'eau s'est mise à tomber en rideaux méchants. Le ciel se vidait sur la terre. Le vent hurlait, lui aussi, avec une violence folle, passant sous portes et fenêtres. J'avais si peur. Je me suis mise à pleurer et à crier. Je suis une sorcière! Je suis une sorcière!
paroisse et un coup de tonnerre a tué la lumière. Mon père a juré. La terreur me submergeait. C'est moi qui ai fait ça! Mais papa me serrait dans ses bras. Mais non, ce n'est pas de ta faute. C'est juste une histoire que je te raconte. Mon père m'avait rassurée et j'ai fait semblant de le croire. Mais j'avais bien compris que je pouvais changer le temps. L'été qui a suivi, je passais les vacances à la campagne. Mon cousin Basile m'énervait déjà depuis 2 jours. Je restais calme. Principe de précaution. Mais il m'a mangé ma tarte aux fraises. Une tempête s'est levée dans ma tête. Et c'est là qu'elle est arrivée, avec de gros nuages noirs. Un tourbillon de vent très fort a fait valser le parasol jusque sur la grange du voisin. Mon cousin Basile est tombé dans le jardin. Il crapoutit, le nez dans le persil. J'ai ri très fort et très longtemps en me moquant de lui, en richognant. Un soleil tout jaune s'est faufilé par une muse de nuages. C'était quoi, papa, ce vent? Oh, rien, juste un méchant tourbillon. On l'appelle aussi une sorcière. J'ai rougi. Personne ne m'a vue. Mais moi, je le sais. Maintenant, quand j'ai le cœur sec, c'est la sécheresse. Quand je pleure, il pleut. Et mes grandes colères donnent des tempêtes énormes. Pour l'instant, je suis comme ça. Je sais qu'il y en a des pires, des sorcières du temps. Dès qu'ils font les tsunamis et les méchants typhons. À la fois, si le soleil était toujours éclatant, ce serait peut-être un peu barbant. Et peut-être que s'il faisait trop chaud, le monde irait à volo. Quand je serai grande, même si je taquine les crapauds pour en faire des princes charmants, je ferai attention à tous les vents mauvais pour qu'ils n'abîment pas mon ciel du dedans. Et je présenterai la météo. Et je sourirai pour qu'il fasse toujours beau. Si tu as aimé ma vidéo, abonne-toi. Et si tu es abonné, n'oublie pas de liker.